Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, студием щӏэсыр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Террорым пэщӏэтынымкӏэ Хьэбэз районым егъэджэныгъэхэр щригъэкӏуэкӏащ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и оперативнэ штабым. Июлым и пэ махуэм къыщыщӏэдзауэ Черкесск и деж щаублащ Фысакъ Амброзий къыхуеджэныгъэм щӏэт зэщӏэхъееныгъэр. Къэралым и зыуэ щыт экзаменыр ехъулӏэныгъэ пылъу ятащ Псэукӏэ Дахэ щыщ еджакӏуэхэм и зэфӏэкӏыр районым щынэхъ ину къалъытащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид Нэгъуей районым щыщ Эрчын щыхьэр жылагъуэм деж террорым пэщӏэтынымкӏэ ди хэгъуэгум щылажьэ комиссэм и зэӏущӏэ щригъэкӏуэкӏащ. А зэхыхьэр къызэӏуихкӏэрэ Темрезов ди къэралым и антитеррористическэ комитетым къызэригъэлъагъуэмкӏэ, Урысейм щӏэпхъаджагъэ щӏэныр хуэдищкӏэ нэхъ мащӏэ зэрыхъуар къыхигъэщащ. Урысейм ФСБ-м, МВД-м, Росгвардием я къудамэхэу ди республикэм щыщыӏэхэм я къару зэхэлъкӏэ ди къэралым щызекӏуэну хуитыныгъэ зимыӏэ лъэпкъыбэ террористическэ организацэм и лэжьыгъэр щызэпаудащ, цӏыху пщыкӏуитӏи яубыдащ. Зэӏущӏэм хэтахэр апхуэдэ лэжьыгъэм хуэгъэза хъыбар зэхуэмыдэхэм хэдэӏуа нэужь, диверсие зыщӏхэм зэребэнын ӏэмалхэри зэрегъэфӏэкӏуэн хуейр къалъытащ, псом хуэмыдэу цӏыхухэм я зэхуэсыпӏэхэм нэӏэ жан зэтегъэтын зэрыхуейр щӏагъэбыдыхьыжащ. Етӏуанэу Къэрэшей-Шэрджэсым и оперативнэ штабым Хьэбэз районым деж тактикэм хухэха еджэгъуэхэр щригъэкӏуэкӏащ. Абы и къалэн нэхъыщхьэу щытащ гъащӏэм деж къыщыхъу гужьеигъуэ сыхьэтыпэм террористхэм уазэрыпэщытын, ахэм я гурылъхэр къадэмыгъэхъуным ебэнхэр ӏуэхум хуэӏэрыхуэу гъэсэнырат. Абыхэм ядэхъуу властым и гъэзэщӏакӏуэ гупым гъэӏэпхъуэныгъэхэр къызэгъэпэщыным зыхуагъэсащ. Къулыкъущӏэхэм я зэпэщыныгъэр зэрызэдэхъуам къыпэкӏуэу террористхэм ялъытахэр зэраныгъэншэу къаубыдахэщ. Къагъэуэну зыпылъар къадэхъуакъым. Тактикэм хухэха егъэджэныгъэр унафэщӏхэм къыщапщытэжым террористым пэщӏэтынымкӏэ ягуэщӏын хуея псори къадэхъуауэ, ӏуэхум хуэӏэрыхуэу къалъытащ. Тхьэмахуэ кӏуам щӏыпӏэ муниципалитетхэм я депутатхэм я хэхыныгъэхэр щекӏуэкӏащ къэралым и хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм. Атӏэ а ӏуэхугъуэр дауэ щызэблаха Хьэбэз районым и деж? Сыт хуэдэ къуажэхэм я деж хэхакӏуэ дапщэ хэта? Мис ахэм щыщӏэупщӏащ район хэхакӏуэ комиссэм деж ди корреспондент Къардэн Заремэ. Хьэбэз къуажэм, Бэвыкъуэ къуажэм, Малый Зеленчук къуажэм я къуажэ совет депутатхэр хэтха. Хэхакӏуэ минитхурэ ныкъуэрэ хэтыну щыта, абы и ныкъуэм нэмысыпу къекӏуэлӏа цӏыхухэр хуабжьу жыджэру къекӏуэлӏа. Хуабжьу хуэпабгъэу депутат, кандидатхэр къекӏуалӏэри, къуажэми къекӏуалӏэу я ӏэ щаӏэтакӏэ дзыхь хуащӏу къыщӏэкӏынщ. Участокитхуми КАИБ щыта, къэкӏуауэ хъуар къабзэу екӏуэкӏа. КАИБ-р комплекс обработки избирательного бюллетеня. Сканер тету бюллетеныр ирелъхьэри, езыр мэбжэж, зырызурэ цӏыхур бгъэдохьэри, щхьэж езым и бюллетеныр ирелъхьэ, адрей стационарнэ ящикхэм хуэдэкъым. Дяпэкӏэ къэвгъэсэбэпыну пӏэрэ? Дяпэкӏэ сентябрым щыӏэнэ выборхэм къыдатмэ, цӏыху участокым хэтхэр тынш цӏыкӏуу ирилэжьэфыну ара зэрыщытыр. Иджыр хуэдэ зэманхэм илъэс пщӏы бжыгъэфӏ хъуауэ ди щӏыналъэм гъэмахуэ мазэхэм щоятэр амброзие удзыжьыр. Ар цӏыхумкӏи къэкӏыгъэхэмкӏи хуабжьу зэранщ. Абы къыхэкӏыу илъэс зыбжанэ хъуауэ Черкесск и къалэ администрацэм Стоп амброзии къыхуеджэныгъэм щӏэту къалэдэсхэр абы къыхузэщӏаӏэтэр. Черкесск и Маепэ уэрамым деж къалэм и муниципальнэ къэхъугъэм и лэжьакӏуэхэм къызэрагъэпэщащ Фысакъ амброзие къызэщӏэхъеиныгъэм хуэгъэза пэкӏур. Ар езыгъэкӏуэкӏ бзылъхугъэм къызэхуэсахэр хигъэгъуэзащ губгъуэжэхапхъэм цӏыхухэм я узыншагъэр иригъэкӏакӏуэу зэрыщытым. Дэри дощӏэр, губгъуэжэхапхъэм губгъуэр зэщӏищтэмэ, мэкъумэш техникэр тэмэму лэжьэфыркъым, гъавэр и чэзум ӏуахыжыфыркъым, мэкъупӏэр зэщӏищтамэ, ӏэщым ишхын удз къигъэкӏкъым. Псом нэхърэ нэхъыщхьэр цӏыхум и лъэр щӏех, и нэпсыр къыщӏэжу, тэмэму мыплъэф ещӏыр, и пэр хуэмыубыдыжу жьы иримыгъашэу мэхъур. Абы и лъэныкъуэкӏэ къалэдэсхэм я дунейр нэхъ псынщӏэ яхуэщӏын папщӏэ Черкесск и къалэ ЖКХ-м и отделым и унафэщӏ Хъупсырджэн Назир цӏыхухэм мыпхуэдэу закъыхуигъэзащ. Ведь в каждой семье есть люди, которые страдают от такого растения. Черкесск и мэрым и къыхэлъхьэныгъэкӏэ къалэм деж амброзие кърачар здащтэну щӏыпӏэу тху къыщызэрагъэпэщащ. Абы иӏэжщ езым и бгъэдыхьэкӏэхэр. Зы къэкӏыгъэ цӏыкӏур сантиметрэ пщыкӏух нэхъ мащӏэу щыт хъунукъым. Гъэ блэкӏахэм апхуэдэ акцэ диӏахэр мыӏейуэ едгъэкӏуэкӏами, нэгъабэ апхуэдэ лъабжьэу 700 000 нэс щӏедгъэгъуамэ, мы гъэм абы куэдкӏэ дефӏэкӏын гугъэр диӏэщ. ӏэкӏэ къыхэпчыныр нэхъ ӏэмалыфӏщ губгъуэ жэхампхъэм ебэнынымкӏэ, удзыжьым и жылэр имыпхъ щӏыкӏэ, жеӏэр Хъупсырджэн Назир. Пэкӏум щыжаӏам зэрыхэплъэмкӏэ къыддэгуэшащ къалэдэс Идрис Назир. Абы нэхъ нэщхъеягъуэу хэлъыр сыт? Сабийхэм щыщӏэдзауэ къохьэлъэкӏ ягъэсымаджэ дэ цӏыхум. Абы мыр дэгъуэ дыдэу кърагъэжьа республикэм дей дэн дей ди лъахэм щекӏуэкӏыу къыщӏэкӏынщ, ауэ дауэ а тхьэмахуитӏымкӏэ ар гъэкӏуэда хъунукъым. Мыр къэрал ӏуэху пщӏыуэ къэралым ахъшэ бохъшэ щымыщхьу дригъэкӏуадэу зэхыхьэмэ, зыгуэрэ къыхэкӏынкӏи хъун. Сабийхэм ар къащыпыну ахъшэ иратыну жари абыкӏэ трагъэӏукӏыр, ауэ сабийм ар зэ зыхищӏэмэ, къемызэгъмэ, бгъэкӏуэда сабийр ар хъуну. Абы ӏэмэпсымэ яӏэу къэзыщыпхэм я нэхъыжьхэр, я анэ-ядэхэр кӏэлъыплъурэ ирамыгъэщӏмэ, хьэлъэ хъуну абы я ӏуэхур. Пэкӏур езыгъэкӏуэкӏахэм къыжаӏащ япэрей удзыжь лъабжьэу 2000 къалэдэсхэм зэратагъэххэр икӏи къыхураджащ къалэдэсхэр мы ӏуэхум жыджэру хэлэжьыхьыну. Къалэкум щызэхэта пэкӏум къекӏуэлӏахэм я пащхьэ уэрэд зэхуэмыдэхэр щыжаӏащ я гитарэхэр зыгъэӏуа щӏалэхэм. Щакӏуэ Мусэлий, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ бэрэжьейм дунейм и щытыкӏэнум къыкӏэлъыкӏуэу къэхъукъащӏэхэм пытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, Къэрэшей-Шэрджэсым пщэдей уэфӏу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ къуэкӏыпӏэм къыпхихунущ метрибл-бгъу секундым икӏуу. Жэщым хуабэр нэсынущ градус пщыкӏутхум, махуэм градус 23-кӏэ дэкӏуеинущ. Бгылъэм жэщым градус пщыкӏущу, махуэм градус 103-уэ хуэбэнущ. Хьэбэз хуабагъэр иӏыгъынущ жэщым градус пщыкӏутхуу, махуэм градус 20-у. Адыгэ-Хьэблэ жэщыр градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, махуэм градус 23-м нэсынущ. Черкесск дунейр щыуэфӏынущ, жьыр ищхъэрэ къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ секундым метрибгъу икӏуу, жэщым хуабэр градус пщыкӏухыу, махуэм градус 24-рэу щытынущ. Иужьрей зэманым щӏалэгъуалэр еджэныгъэм, щӏэныгъэм нэхъ дихьэх хъуахэщ. Ар нэрылъагъу тщыхъуащ къэралым и зыуэ щыт экзаменхэр ныбжьыщӏэхэм ехъулӏэныгъэ яӏэу зэратамкӏэ. Девгъэплъ ди корреспондент Кушпэ Маринэ Хьэбэз районым къриха теплъэгъуэм. Псэукӏэ-Дахэ къуажэм дэт еджапӏэм и теплъэм уи нэр зэригъэгуфӏэм къинэмыщӏауэ, я къалэн нэхъыщхьэри фӏыуэ ягъэзащӏэр. Мыбдеж щеджэ сабийхэм щӏэныгъэ куу зэрыратыр мы махуэхэм наӏуэ хъуащ. Атӏэ, мы еджапӏэр къэзыуха ныбжьыщӏэхэращ къэралым и зыуэ щыт экзаменыр Хьэбэз районым нэхъыфӏ дыдэу щызытахэр. Нэхъ предмет гугъухэм хабжэ обществознаниемкӏэ балл 93, тхыдэмкӏэ 201 къихьащ Щоджэн Снежанэ. Сэ экзаменхэр фӏыуэ зэрыстар си егъэджакӏуэхэм я фӏыщӏэу солъытэ. Уэри зыбгъэхьэзырын хуейщ, ауэ япэ иту ахэра къыздэгъусар. Сыт хуэдэ экзаменра нэхъ гугъуу уэркӏэ зыхэпщӏар? Нэхъ къызэхьэлъэкӏар историера, ауэ дауэ къызэмыгугъукӏами, 201-кӏэ ста икӏи сигъэгуфӏащ. Щоджэн Снежанэ и теплъэкӏэ пщащэ махэу щыт щхьэкӏэ, зыхуеджэну ӏэщӏагъэу къыхихар хуабжьу гугъущ. Ар дзэм хухэха институтым щӏыхьэну тригъэпсыхьащ. ӏэщӏагъэ гъэщӏэгъуэн къыхихащ абы и классэгъу Къардэн Аминати. Пщащэр микробиологыу еджэну хуейщ. Сэ сыхуейщ цӏыхухэм ямыцӏыху ӏэджи къызэӏусхыну икӏи садэӏэпыкъуну. Юрист, экономист, егъэджакӏуэ ахэра къыхахыу, микробиологым дауэ уи щхьэр хуэкӏуа? Сэ биологием зыщызгъэхьэзырым сигу ирихьри, еспхыну мурад сщӏащ си гъащӏэр. Къардэн Аминат ЕГЭ-мкӏэ Хьэбэз районым балл нэхъыбэ къэзыхьахэм ящыщщ, есэпымкӏэ 203, урысыбзэкӏэ 201. Дыщэ медалкӏэ курыт еджапӏэр къэзыухар мы пщащитӏырами, абы я класснэ руководителым зэрыжиӏэмкӏэ, мы гъэм щӏагъэкӏ нэрыбгибгъуми хуабжьу щӏэныгъэфӏ ягъэлъэгъуащ. И цӏэр есӏуэну сыхуейт Акъбаш Миланэ. Акъбаш Миланэ инджылыбзэмкӏэ 203 къихьащ. Ари ди адыгэбзэм, ди адыгэбзэкъым, урысыбзэкъым, хуабжьу предмет хьэлъэщ, абы емылъытауэ баллышхуэхэр къигъэлъэгъуа. Кӏэдэкӏуей Аидэ урысыбзэкӏэ 93 къихьащ. Хуабжьу ди сабийхэм дагъэгуфӏащ, адрей сабийхэм я цӏэр жызмыӏами, псоми ехъулӏэныгъэфӏхэр яӏэу ятащ. Илъэсиблкӏэ сабийхэр сӏыгъащ. Зы илъэсибл текӏмэ, адрей цӏыкӏухэр къыдощтэри, и сыт щыгъуи ар нэхъыфӏу тлъагъуу жыдоӏэ а классыр. Ауэ гъащӏэр ара щӏыдогъэкӏ, гъащӏэ гъуэгу тыдогъэхьэри, дауэкӏэ сигу къемыуами, адэкӏэ езым я гъуэгур нэхуу, хуиту я гъащӏэ гъуэгум ирикӏуэну сыхуейщ. Хьэбэз районым ЕГЭ-р фӏыуэ зытахэм ящыщщ Хъупсырокъуэ Екатеринэ и цӏэр зезыхьэ лицейм щеджэхэри. Одиннадцатый классым хуабжьу дагъэгуфӏащ русский языкыр къапщтэмэ, 91 балл Китова Мадина Валерьевна, Шибзухова Диана, Шумахова Ариана, Тхакохова Ляна, ахэм сытми фӏыурэ фӏыуэ къадэхъуахэ мы гъэм. Ар езым я бгъэдыхьэкӏэм зэрыжысӏам хуэдэу елъытахэщ, русский языкыр фӏыуэ къраха. Адрей предметхэри къызощтэри, адрей предметхэмкӏи хуабжьу нэгъэсауэ балл мыӏейхэр яӏэхэщ сабийхэм. Баллхэр ахэр-тӏэ вузым и щхьэ еджапӏэм зэрыщӏыхьэнухэращи, сэ сызэреплъымкӏэ фӏыуэ къащхьэпэнухэщ, атӏэ псомкӏи езыр я гупсысэхэмкӏэ, псомкӏи езым зэрахуейм хуэдэу я гум илъ дыдэр къадэмыхъуами, дэ дызэреплъымкӏэ я ӏуэхур тыншу, я лэжьыгъэр фӏыуэ еджакӏуэхэми егъэджакӏуэхэми нагъэсауэ собж. Ехъулӏэныгъэ зиӏэу къэралым и зыуэ щыт экзаменыр зытахэм я чэнджэщхэр дауикӏ къащхьэпэнщ ар дяпэгъэ къызыпэщылъхэм. Илъэс псом дагъэшынэт, ЕГЭ-м, ну, хьэлъэ цӏапӏэ сыт жаӏэу. Тӏанэ илъэс псом мис дыгужьейуэ дыгужьейуэ ЕГЭ-р къынэсащи, всё, пари, ну, обычнэ олимпиадэм хуэдэ сщӏыхьа. Ну, ЕГЭ-р зыбгъэхьэзырмэ гугъукъым, ауэ пари умыцӏыхуу ущӏыхьэмэ тӏэкӏу къогугъуну. Гъэмахуэ лъандэрэ дополнительнэ дыкӏуэрэ ди учительхэр къыддэлэжьа, дополнительнэм пэмыщӏыжу консультаци дыкъэкӏуахэ. Абы пэмыщӏыжу ди дейми дополнительнэ дадеджэжа, интернетым дихьурэ къэтщӏахэ. Сыт уи экзаменхэмкӏэ къэпхьахэр? Русский языкымкӏэ 91, химиемкӏэ 78, математикэ базовэм 5. Еджапӏэр къэзуха ныбжьыщӏэхэм ЕГЭ-м зыӏэрагъэхьа балл бжыгъэм елъытакӏэрэ ищхьэ еджапӏэр къыхахынущи, я гъащӏэ гъуэгум и балигъ лъэбакъуэр ячынущ. Ауэ я гум сыт щыгъуи илъынущ щӏэныгъэ къыхэзылъхьа, гулъытэ къыздыхуащӏа еджапӏэр. Кушпэ Маринэ, Харченкэ Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ блэкӏам зэрыкъэралу еджапӏэр къэзыухахэм къызэрыщӏагъэкӏ гуфӏэгъуэ пшыхьхэр щекӏуэкӏащ. Щыӏащ апхуэдэ зэхыхьэ Куэшхьэблэ и дежи. Къуажэ ДК-м и утыкур гъэщӏэрэщӏащ ӏуэхугъуэр щӏалэгъуалэм зэрыхухэхар мыгъуащэу. Зэрыфӏы дыдэт ныбжьыщӏэхэр уэру сценэм тетатэмэ. Ауэ сыт тщӏэнур, аращ дызыхуэкӏуар. Хьэбэз районым ит къуажэ еджапӏэхэм псом я дежи мыпхуэдэ дыдэщ, зы щӏыпӏэм и деж цӏыхуитӏ, адрейхэми зытхух, мис Куэшхьэбли мы хыращ епщыкӏузанэм щеджар. Иджы ныщхьэбэ мис гимназием и директор Сэкий Уэзир яритыж еджапӏэр къызэраухар щӏэзыгъэбыдэ тхылъхэр. Хым щыщу тӏум, Къардэн Залинэрэ Къантемыр Дианэрэ, я тхылъхэм ярытыр тху защӏэщ. Дахэ цӏыкӏуу еджащ Сэкий Мадини, Тут Аслъэни, Пӏэпшу Айвари, Гундэхъу Азэмэти нобэ ахэращ зыхуэгъэзар хъуэхъу псалъэхэр. Хуабжьу си гуапэу фыкъезгъэблэгъэну сыхуейхэ. Псом япэ адэ-анэхэр, абы и ужькӏэ хьэщӏэ лъапӏэу абы кърагъэблэгъэжахэр. Нобэ илъэс пщыкӏузкӏэ мы сабийхэр зи пащхьэ ита ди егъэджакӏуэ гупыр. Иджысту сынывоплъхэри, псорикӏи удз гъэгъам хуэдэ къабзэу къызэрыгъэгъам хуэдэу фтетхэт. Иджы жысӏэну сызыхуейр ара, адэкӏэ фи гъащӏэм сыт щыгъуикӏи вгъэгъауэ, мис мыпхуэдэу фыдахэу фщытху, фи адэ-фи анэхэр вгъэгуфӏыху, фи лъэпкъхэр вгъэгуфӏыху. Нобэ а тхылъ къыватар, гимназиер къызэрывухам и цӏэкӏэ тхылъ къыватар, къэвгъэсэбэпу, цӏыхугъэр, адыгагъэр, нэмысыр фхэлъу дунейм фтетынухэ. Псомикӏи гъуэгу махуэ фжызоӏэхэ. Еджапӏэм махуэ къэс щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм ятеухуа теплъэгъуэхэр я егъэджакӏуэхэм зыпащӏыжу гушыӏэ миниатюрэхэр къагъэлъэгъуащ класс нэхъыжьхэм щеджэхэм. А псор зэфӏэкӏа нэужь, мы гъэм гимназиер къэзыухахэм удз гъэгъахэр ӏэралъхьащ егъэджакӏуэхэм, класс унафэщӏым. Итӏанэ утыкум ихьэжхэри фӏыщӏэ псалъэхэр жаӏащ езы ныбжьыщӏэхэми. Тхьэм фигъэпсэухэ. Нобэ хуэдэ гъэмахуэ пщыхьэщхьэ лъапӏэм хуабжьу псалъэ гуапэхэр вжесӏэну сыхуейт. Тхьэгъэпсэушхуи вжызоӏэ, апхуэдизкӏэ гугъу фыкъызэрыддехьам щхьэкӏэ. Зывгъэлӏэжа жыпӏэ хъуну. Си адэ анэ лъапӏэхэми сынывохъуэхъухэ. Фэра къэзухар школыр нэхъ дэракъым, фэра гугъу ехьар. Тхьэ фигъэпсэу. Фыкъыдогъэгугъэ, фыкъызэрытщыгъым хуэдэу дыщӏэкӏыну. Фӏыщӏэ псалъэ жиӏащ адэ-анэхэм къабгъэдэкӏыу Тут Аслъэн и анэ Сэняти. Ди сабийхэр вгъэдэхэну, вгъэгушхуэну фыкъытхуэкӏуащи, Алыхьым гъащӏэ къывитхэ. Апхуэдэ дыдэу мы ныбжьыщӏэхэр етхуанэ классым къыщыщӏэдзауэ зыӏыгъар егъэджакӏуэ Аргун Заремэщ, дауи, абы щыгъуэм мыхэм я бжыгъэр нэхъыбауи къыщӏэкӏынущ. Абыи гъуэгу махуэ яжриӏащ и еджакӏуэхэм. Дэтхэнэ зы анэ-адэри зыфхузогъазэри, я хъер мыхъумэ, я ӏей фымылъагъуу, фащыгуфӏыкӏыу, я дэтхэнэ лъэбакъуэми фи гур игъэдахэу куэдрэ дунейм Тхьэм фытригъэт. Езыгъэджа ди егъэджакӏуэ лъапӏэхэ! Дунейм фытетыху, сыт щыгъуи ди сабийхэм я гуфӏэгъуэм фыдэгуфӏэу, фылажьэу, фи сабийхэм я хъер флъагъуу куэдрэ Тхьэм фигъэпсэу. Нобэ ныщхьэбэ сыт хуэдэ псалъэ фӏы къыфхужаӏами, псори Тхьэм къывдигъэхъу. Дэнэкӏэ зывмыгъазэми фи гъуэгур захуэу, нэхуу, мураду фи гум илъыр къывэхъулӏэу, фыгуфӏэу дунейм куэдрэ фытригъэт. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэ щыхъукӏэ утыку псалъи щыӏэщи, къафи уэрэди щыӏэщ. Пщыхьэщхьэ псом ӏуащ гуфӏэгъуэ уэрэдхэр. Утыку итащ иджырей щӏалэгъуалэм фӏыуэ ялъагъу уэрэджыӏэу Тхьэгъэпсэу Беллэрэ Барэ Ислъамрэ. Къардэн Заремэ, Харченкэ Руслан сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Узыгъэгушхуэ ӏуэхущ Хьэбэз районым ныбжьыщӏэхэм лъэпкъ щӏэнхабзэм пщӏэ хуащӏу гъэсэным зэрыхущӏэкъухэр. Уеблэмэ, жылагъуэ къэс къэфакӏуэ гуп зэкӏужхэр яӏэщ. Хьэбэз и цӏыхубэ къэфакӏуэ гуп Ашэмэзыр абы ящыщ зыщ. Мы гъэм республикэм щрагъэкӏуэкӏа зэхьэзэхуитӏым и япэ увыпӏэр а гупым къыхуагъэфэщащ. Тхьэмахуэ блэкӏам Баку щекӏуэкӏа сабий къафэмрэ творчествэмрэ и лъэпкъыбэ фестивалым Ашэмэз гупыр хэтати, хуабжьу дахэу зыкъыщагъэлъэгъуащ. Абы къекӏуэлӏат хамэ къэралхэм, Урысейм и хэгъуэгухэм къикӏахэр. Хьэбэз районым щыщ ныбжьыщӏэхэм утыкум кърахьащ къафэмрэ убых къафэ псынщӏэмрэ. Фестивалым къинэмыщӏауэ, хьэщӏэхэр кърашэкӏащ Баку и нэхъ щӏыпӏэ дахэхэм. Мы гупым мылъкукӏэ зыщӏагъэкъуащ сабийхэм я адэ-анэхэмрэ Хьэбэз къуажэм и администрацэмрэ. Къэрэшей-Шэрджэсым къагъэзэжа нэужь, Ашэмэзым и гъэсакӏуэхэмрэ абы хэт ныбжьыщӏэхэмрэ я гукъинэжхэмкӏэ къыддэгуэшащ. Гугъу зэрехьа гъуэгури сытри ахэри сытри хэбгъэлъытмэ, прямэ хуабжьу фӏыуэ зыкъагъэлъэгъуа. Первэ концертыр тӏэкӏу нэхъ хьэлъу кӏуа, моуэ сабий езэшахэм. Ну, етӏуанэ концертыр хуабжьу къэфахэ. Конкурсхэм щыхэткӏэ сабийр нэхъри нэхъ нэхъ гугъун щӏедзэ. Сабийхэм адрей коллективхэм ныбжьэгъу къащӏ. Зопсалъэхэ. Даже абдей дыщэу сабийхэр ӏэджи азербайджаныбзэкӏэ псэлъэни сыти щӏадзэ. Дэ къэбэрдейхэр ныбжьэгъу къэтщӏащ, грузинхэр ныбжьэгъу къэтщӏа. Къэфэнхэм нэхъ дигу ирихьар Осетие гупыра. Дэ ди адыгэ ислъэмей къафэм ещхьу бгъитӏ хуэдэу къызэдэфахэ. Дэ абдейм ӏэджырэ дыкърашэкӏа, Старый город жо дыдаша, абдейм ӏэджи къыдагъэлъэгъуа. Дыздэкӏуам хуабжьу гуапэу, гу къабзэкӏэ драгъэблагъэри, дагъэхьэщӏа, даӏэта, дагъэлъэпӏа. Сыту жыпӏэмэ, мы ди республикэм икӏауэ япэ дыдэ дэра кӏуатэр. Дыщыкӏуэм хуабжьу сэ си гуапэ хъуар, дэн дей зыдэтхуэпэн щӏыпӏэ цӏыкӏу гуэр къыдатмэ, Карачаево-Черкесия жыӏэу тетакъым, абдей тета Черкесия жыӏэу тета. Ар сэ си гумкӏэ нэхъ, си гум нэхъри къиӏэту сыхъуа. Дыкӏуа фестивалым щӏэддза, щыщӏэддза махуэм ди сабийхэм ялъэгъуа нэмыщӏ щэнхабзэм нэмыщӏ къэралхэм къикӏа сабийхэм я къафэхэм, я уэрэджыӏэхэм ялъэгъуати, ди сабийхэм яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа хуабжьу. Сэ зэреплъымкӏэ кулисэмкӏэ ӏуэтхэти ди сабийхэр. Сеплът. Я мохэм я движение ящӏхэр, я лъакъуэхэр зэращӏ, я щхьэхэр зэращӏым еплъурэ тӏэкӏу зыпащӏыж хуэдэурэ, дэ дыщытехьэм адрей къэрал къикӏа сабийхэр дэ зыкъытпащӏыж хуэдэурэ. Сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, мис абдеж щыщӏедзэ сабий нэмыщӏ къэралхэм, нэмыщӏ национальностхэм я ныбжьэгъугъэр, я зэкъуэтыныгъэр мис абдеж щыщӏидзэ хуэдэу къысщохъу. Дэ ди къафэхэр яцӏыхутэкъым, ауэ дызэрадыгэр яцӏыхут. Мис ар хуабжьу сигу къинэр, я дыздэщытым дызэрадыгэр дэнэ щыфцӏыхурэ жысӏэти, сцӏыхукъым, дэ ди дадэхэм черкес, черкес журэ къыджаӏэурэ жиӏа, дыкъыдэкӏуеящ жаӏэм, си гур лъэтэным нэсат абдеж. Ди къафэхэр дыхуейт дэ къафэ куэд тшэну, ди къафэхэр куэду къэдгъэлъэгъуэну дыхуейти, тӏэкӏу къафитӏ дызыхуейр, жаӏа, фестивалым тӏу хэтыну хуейщ щыжытӏэм, далъэӏуами, сытами, адрей ди къафэ хуэмхэр, ди удж сытхэр ядгъэлъэгъуэну дыхуейти, къытхуамыдэу тӏэкӏуи дигу къинэжауэ, едгъэлъэгъуам арат, ди культурэм нэхъри нэхъыбэрэ ядгъэцӏыхуам арат жытӏэу дыкъэкӏуэжа. Мы махуэхэм Дагъыстан Республикэм щокӏуэкӏ ӏуэрыӏуатэмрэ цӏыхубэ щӏэнхабзэмрэ я бгырысхэр къэралыбэ фестиваль. Ди хэгъуэгум щыщу абы хэтщ Уэзырмэс ӏуэрыӏуатэ-этнографическэ театрымрэ Ӏэдииху къэфакӏуэ ансамблымрэ. Хьэбэз район администрацэм и лэжьакӏуэхэм ящӏыгъуу мы гупхэр Табасаран районым ирагъэблэгъащ икӏи абы сыхьэтым щӏигъу зи кӏыхьагъ концерт щатащ. Хэгъэрейхэми я Табасаран алэрыбгъу цӏэрыӏуэхэм я гъэлъэгъуэныгъэхэм хагъэплъащ. Къинэмыщӏауэ, а саугъэтхэмкӏэ щызэхъуэжым ди хэкуэгъухэм Ашыбокъуэ Азэмэт и ӏэрыкӏ адыгэ ӏэмэпсымэхэу шыкӏэпшынэмрэ къамылрэ хуагъэфэщащ. Мы щӏалэм и лэжьыгъэхэр Мэхъэчкъалэ и Урыс театрым и гъэлъэгъуэныгъэм и утыкум къыщрахьащ. Хуабжьу нэр игъэгуфӏэу зэхэтащ цӏыхубэ фащэм и усыгъэ жыхуиӏэ пшыхьыр. Хьэбэз районым и лӏыкӏуэхэм екӏуу утыкум щагъэлъэгъуащ адыгэ фащэм и дахагъэр. Ӏэдиихумрэ Уэзырмэсымрэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и лӏыкӏуэхэм я гъусэу концерти ятащ. Хэтащ фащэкӏэ узэда зекӏуэми, зыкъыщагъэлъэгъуащ Авар театрми. Бгырысхэр къэралыбэ фестивалым и лэжьыгъэхэр иджыри йокӏуэкӏ, ди хэкуэгъухэм я ехъулӏэныгъэхэм фыщыдгъэгъуэзэнщ, къыкӏэлъыкӏуэ ди къэхъукъащӏэ икӏыгъуэхэм. Мис апхуэдэ хъыбар гуфӏэгъуэхэмкӏэ зэхудощӏыж ди къэхъукъащӏэ икӏыгъуэр адэкӏэ фыкъыхэплъэ эфирым хуэдгъэхьэзыра ди программэхэм.